Mi ta kere ta importante pa por duna feedback na mi trip pa Toronto, Canada. Mi ta kere cu no solamente papiando over di sports consultancy, pero mas importantemente papiando over di sports tourism. Mi ta kere cu despues di sinta cu diferente investeerders, developers nan na Canada, a yega tempo pa Aruba por cuminsa concientisa pueblo cu deporte no ta solamente un hobby mas, pero cu deporte ta un way of life, pero tambe un business. Mi ta kere handling sports tourism as a business, nos lo por impacta nos atletanan directamente, creando oportunidadnan grandi, pero tambe fondonan mas grandi, cu locual nos mester awo, pero indirectamente tambe impactando nos turistanan, ya, nos turismo cu ta nos pilar economico principal. Mi ta kere cu esaki ta algo cu mi ta kere den dje profundamente y cu mi lo keda bringa p'e, cu ta e sports tourism. Tambe mi ta kere cu nos lo por minimize e presion y stop di depende asina hopi riba nos stichtingnan na Aruba y crea inversionnan nobo via nos turismo cu no solamente lo impacta nos futbol of deporte local, pero tambe nos turismo cu ta nos economia principal. Mi ta kere e contactonan ta hopi uitgebreid, pasobra no ta solamente den futbol, pero ta den tur deporte, cu eigenlijk esey ta mi meta, pa por crea as much opportunity as possible pa tur atleta na Aruba, atrobe, no solamente dependiendo di nos gobierno of nos stichting, pero tambe inversionistanan di afo. Cu esey ta eigenlijk e idea di sports tourism. Mi ta kere nos como Aruba ta un pais asina, asina rico cu turista, asina nos tin e pasion pa por trata nos turistanan bon. Mi ta kere nos como Rubiano lo por aprovecha tambe di duna back na nos deportistanan local via nos turismo y atrobe, no solamente impactando nos deportistanan local, pero tambe indirectamente impactando nos turistanan cu ta bin Aruba. Esunnan cu biaha di Sports Consultancy ta bayendo hopi bon. Awor aki mes nos tin mucha muher, Rigian Cruz, cu ta na Hulanda, cu a caba di biaha siman pasa. Y nos tin tambe ta trial cu diferente club na Hulanda. Mi ta kere cu esey ta un logro grandi pe como un mucha muher cu ta di Aruba, un atleta femenino, pero tambe esunnan cu biaha, cu ta Samir Erasmus hungando cu SC Feyenoord club, Joshua Ventura cu ta buscando club awor aki, tambe nos ta yudando via nos Sports Consultancy y diferente otro deportistanan cu nos ta purbando di pusha pa por logra nan soño, pero tambe haci di un manera structura. Mi ta kere ta importante pa resalta cu sports tourism no solamente lo yuda nos turismo indirectamente, creando mercado nobo nan pa nos turista, pero tambe tur futbolistanan, beisbolistanan, volleyball players, cu basketball players cu nos por manda di Aruba local pa bay competi afo via sports tourism. Esey ta eigenlijk e idea di henter e sports consultancy cu mi kier crea rond di Aruba, di Caribe, pa por tin e presencia e mas internacional, pero tambe pa por tin e fondonan necesario pa por yuda atletanan pa sigui dilanti.